Очамчыра ақалақь иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәаҿы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥыргахьан иаҳхысыз ашықәсазгьы. Ауааԥсыра аԥсшьара ианааиуа рырманшәаларазы араҟа километрак иназынаԥшуа акаҭран шьҭаҵоуп. Иргылоуп атәарҭақәа, аӡхьыршарҭақәа. Иазгәаҭатәуп есышықәса Очамчыра ақалақь иаҭаауа аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара ишазҳауа. Убри азоуп аԥшаҳәа ахаҿра аиӷьтәразы акциа зымҩаԥгазгьы. Араион ахадара, ари аҵәаратә нхамҩеи аҿари аспорти рыҟәшеи рымчала араҟа еиҭаҳан хыԥхьаӡара рацәала ашәҭқәеи аҵиаақәеи. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа апарк аҿы ашьац шәуа алаҵара. Акциа аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит дара зегь раԥхьаӡа иргылан хықәкыс ишрымоу амшын аԥшаҳәа ԥаса иамаз ахаҿра азырхынҳәра, арахь ԥсшьара иаауа рыбла аԥшӡара ихнакуа аҟаҵара. Всё это делается для того, чтобы как-то в наш город привлечь отдыхающих. Готовимся к туристическому сезону. Идея эта была уже давно, средства изыскались с бюджета района. Сегодня, как вы можете наблюдать, мы привлекли сюда и молодёжь, и жителей города, и приняли все активное участие. Были высажены деревья. Планируем дальше развиваться в этом же плане, чтобы наш город процветал, чтобы к нам приехали уже летом отдыхающие, чтобы на набережной была красота. Сегодня у нас уже асфальт, тротуарная зона как бы облагораживается. Город растёт, ждём лучшего от нашего города. Аха иазгәаҭатәуп араҟа даҽа проблемак шыҟоу, ақалақь аҿы имаҷым арахә ззану ауааԥсыра. Хылаԥшрада ақалақь иауа арахә иԥхасҭартә рылшоит амшын аԥшаҳәаҿы еиҭарҳаз ашәҭқәа. Араион анапхгара рхаҭарнакцәа арахә змоу зегьы ирҭааны ргәы рҽанырҵеит дара рхы иаужьны ақалақь иаларымҵарц азы. Араион ахада Хьырԥс Џьопуа иазгәеиҭеит, арахә аанкыламзар ада ԥсыхәа шыҟам. Ауааԥсыра рахьгьы аҳәара ҟаиҵеит, иахьынӡауала ари азҵаара ахаҵгылара арҭарц. Аҳәара дуӡӡа ҟасҵоит ҳажәлар рахь схы нарханы. Уанкал, арахә уаҩы дныҟәнагон. Ацхыраара аҳасаб ала абасы ҩнаҭа иахәартә еиԥш иҟоуп. Аха ҳамшын агаҿа аҭахаҿала аӡәы ибо џьабаа, абри зегь пату ақәҵаны ашәҭ еиҭарҳаит, аҵлақәа еиҭарҳауеит уажәшьҭан, ихырҟәынҵәааны арахә рымфакәа ҟарымҵарц азыҳәа, рырахә абрахь иҭырмыжьуа азыҳәа аҳәара дуӡӡа ҟасҵоит ҳажәлар рахьы, ақалақь аҿы инхо ауааԥсыра, ақалақь акәша-мыкәша арахә змоу абрахь иаармышьҭларц азыҳәа. Даара ҳрыҳәоуп. Акциа аиҿкааҩцәа иазгәаҭан ирымоуп ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы аԥхьаҟагьы аусурақәа рыццара. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.